Railway Colonial Longkedo Kecheke Biatoma Phan Prabjen Pen Tharli Nangji Pusi Lumbajong Youth Development Committee Atompen Kehangpon Kedamtang Surihinira Inkorasi Aningkan Lamding Railway Asai Kampen Dipu Railway Station Adung Railway Colonial Longkedo Kecheke Biatoma Phan Ketoy Serakji Mate Ketharli Serakji Aphan Eviction Notice below Bonda non an ningkan surihinira inkora pho anke ningkan pho plank to add anta KAC lapen railway asai kamatumpen ketharle lidera puthak lumbajong constituency pen ke parjap youth development committee LYDC amaipu dhonrong pharlapen ari sangho tumpen ningduk chepaklangpon Lasi Prabjin Ben KAC Asai Kamlapen Railway Asai Kamatumpen Ketharli Serak Jiaphan Rongphar Sangho Ahin Pen Kachuningri Alamthi Kachepaklang Anparta Methangkar Biakhayaphan Eviction Chotchera Kecheke Biatum Kedoadim Jirpak Pen Sorsuri Adak RVRA Aronri Pen Kedotumaphan Tharli Nangji Pusi Lamthi Chepaklang Definitum dak ajab thong okay dak railway department ma railway along si tum karjap lo pini hola tu thayan 21 pen non a ni kan follow an 25 an pini an piningkan an ke tame langdun bom lo tame ninje jelo pulo tame pini ninje nang kok lo ninje nang kok lo pini an ke sami Karbi Anglong Thomas Council pen andame kopi pon ma pudak railway department pen tame lutis kipipon non antame ladak lutis kipipon along hem ki free jipu alutis kipipon non antame mane pipon tekede nasi nitum asuri de lo langdun bom lo tame pi antame lapo anse do bok hamyang lo lang tame non lang tha ba khai tung yo hem na chikim tip RVRA non sorsuri pen non adak jirpar do analong ansame pini antame dak ba hemna chikim tip bhari bhari mondir ti ho lang tha yo punata RVRA ekdom bhari ham mondir an chikip te kopia polo te Karbi Anglong Thomas Council tum to alam ni ye cho nang nimite ho akam na claim nang bitao ni tum bha development puchor kali nitum dak dipu tawon along tamila hem ba so ba khai tum han hem free srak nang pon ni tum dak development ke ni tum hang nang dek nang pudak ki lasi ba khai ba so tum han ke di lang ding ong tamira son ban tinang ni ton lang tha ba khai tum hedi hengki phipo men pen pot tu thain one pen hedi non antami hoyo lamding antami dam se really dharna doram se tamem pini antami yo kopi polo Karbi Anglong Thomas Council tum te lang ding ke lahai ke ni tum ta ning dunu dak meti ho de lasi Karbi Anglong Thomas Council tame lasi Prabjin pen tame so lutis bang palino hem free serak no ba khai tum han ni tinggal an mel Itum dak Lumbajong Youth Development Committee pen ke lahalu ne opposition lo kili pote mo frang bangke ni tum bangke thana chin ne lo laki mo kasi song do that prote bang khai bang su tum bangke itum tame free serak nang po mo free mo panadik pen sami itum bang hedi kasi song do kok ta hanu pune adaito do prote Karbi Anglong Thomas Council tum si daito do yi laki tim Karbi Anglong Thomas Council tum si laki daito do laki mo pene pote ni tum hana pulong ni do laki ba khai bang su tumhan kang hon ajoy ne pen ni tumhan kasi song that prote ni tumhan ke ajat kam sami ajat amu long sitami ni tumhan ang patip ponong nilo mo kasi song along polote ni tum kasi song long polote Karbi Anglong Thomas Council tum ke lake daito chi back nang pu mo pene pana ni tum kasi song that polote lake Karbi Anglong Thomas Council tum si daito chi nang ji ni tum kasi song along polote ni tum ke kasi song lake News Desk Report Karbi Life